Ganda yun. Dami naman tumatlo. Master! Sir! Hello! Mindanao! Ano ba to? Nabumo na yun. Mga tayo. Pahuli niya yung motong. Best fishing. Thank you po. Keep safe ang master ha. Thank you guys. Thank you. Thank you. Keep safe. Keep safe, masters. Dami! Parang dagdagan na. Ilang sobra ata sila na. Oh, run!